níl na carna sásta lena rothaí ar na móthir. Bhíonn siad a gcónaí ag ascaigh, bhíonn siad ag feich áf, ní muid géiríthú ar an móthir agus is mór an trú é seo mar ní maithíonn tú sláán sábhailte mar tá siad feich áf. Hi, Eimear sanam dom. Cúpla bbliain ó shin cach mé bhliain ar Erasmus in Utrecht san Ísiltír agus bhí amdin céad scoth amán. Bhíd mé ar na daoine, na fergnamh, na canál álanna agus gan dabhas cultúr na rothaíochta. Tá clú agus cáil ar an Ísiltír margheall ar an cultúr rothaíocht atá acu. Tá thart ar 23 milliún rothair san Ísiltír faoi lá. Is mó iontach éasca in bhannach éifeachtach atá gceist. Úsá gin daoine é chun an siopardóireacht a dhéanamh chun dul chuig an obair, or bhain tháinig mé leanún pósta gléasta a gcuirbáis ag rothaíocht. Bhí sé chódlóte. Tá clú agus cáil ar gaiamh mar ceandanna cachracha is fear marachtáil. Ach, nuair hagann sé go dtí cuirsaí rothaíochta, tiitin sé síos. Cén fá? Well, seo iad na difriachtaí idir córas rothaíochta na hÉireann agus córas rothaíochta san Ísiltír. San Ísiltír tá bonachar iontach, tá lánaí rothaíochta chuile áit. Or de feictir gohfuil bóthar in iomlán mar lána rothair. Is rud iontach é seo mar maithíonn tú go sláán sábhailte a gcónaí. Comála sin tá na lánaí rothair scartha, so tá chó lána rothair agat, so tá tú fíor sábhailte an sin. In hÉireann is scéal difriúil atá an. Níl an bonachar céine an a churbeh. Orintha bíonn lána rothair ach an sin stoppan sé. An sin ní feictar é arís. Is mór an trú é sin. So san Ísiltír tá an Cearta bailí ag na rothaí gan dabhas. Ach in hÉireann tá an Cearta bailí ag na carna. Níl cadraigh mhaith idir na tiománaí agus na rothaí in hÉireann. Níl na carna sásta lena rothaí ar na móthir. Bhíonn siad a gcónaí ag ascaigh, bhíonn siad ag feich áf, ní muid géiríthú ar an móthir agus is mór an trú é seo mar ní maithíonn tú sláán sábhailte mar tá siad feich áf. Tá neart áitina chun parcail. Ní gadú bheith bortha mar ba áit parcaila agat. Bhí ceann im ceantar féin Utrecht agus bhí siad ábalta 2,500 rothair a chur an. An ceann is mú ar daonna. Chur gobad le gaiamh, tá sé andeacar áit parcaila a fháil. Bhín ort do rothair a cheangal go rála randomach éigean. Agus an sin tá an bhuileán go mbeidh sé goidethe agat. Níl sin gmaith? No. Agus mé ag leabhart faoina deacrachtaí atá agam ag rothaíocht in aileamh. Cachmhaigh mé rá go bhfuil feabhas ag teacht ar rudaí. Tá grúpaí iontacha an ag tá ag troid ar son bonachar cearta áil. Go Winnie the Green Way! In Amlán tá dóchas agam go mbeidh an bonachar cearta agan sa todhchaí. Tásúla go mbeidh sé a bhád níos sábhailte i gcuir na rothaí. Is í an rothaíocht an todhchaí.